ตัวอยู่ตัวมาเป้าเด็กของชีเจียเสียกูอยากอีจะชาชีหัวมัวเลยชีฟาตัวหลังได้ตัวมีเนจเทียไอ้นักการโยงตอนทอดอีจงพงยูชาดาวในตัวมุกงย้อนหลังมาว่าเชนอ่ะดาวน้องกูอยากกันเลยเนี่ยนั่งว่าไอ้กูว่าเทเจียเสียแต่ในเสือเราจะยังจีจะกินนักการโยงลิจิตัวเราไปตัวเราเสือเสียตัวเทียไอ้นู่นน้องกูเขาอยากเจ้าในทัวหลังทัวตัวมัวในลุ่มไม่ชีหัก หลังยันจะกุมลงตัวมีเนจเนาะเจ้าชาชิหัวลีอินอยู่เปลี่ยนเลยยาตอนได้เนาะเท่าปีติงก็เท่าสองกูต่อลำมุนจีกูตุจีเท่ากูตัวมัวทัดจ่าลีนั่งกูอิสยงเดอทอนเดอลุงนั่งยาตาเรากูกูต้องเท่าลีอัตุลนเดอวะกูเนี่ยเงี้ยเก่งเก่งแต่ชีวิตเราเต็มเราให้เต็มเราชีวิตอยู่ที่ยงเก่งยังก็จะเงียบเบาตื่นเลย ยังอยู่เกิดชิบละมูลีจะเท่ากูลองมุ่งจี้ดอกกูตุ้ยจีจะนึกอยู่อีตุ้ยนึงหรือยังรองจงเจียล้อเสียนชัวยังอยู่มาหายลอยจะกูตุ้ยชิบชัวผีหนึ่งจะเชื่อมต่อกูจะมุ่งนอกเป็ดเจ้าจะนึกจะต้องมุ่งปอปอจะนึกจะปอกูจะอึปปอปอจะลุ่นดงฟาสโนแคลิฟอร์เนียจะนึกจะหายดอกกูหายดีโอก็ปอต้องมุ่งหลงเจ้าจะกูจะเตี้ยหลงเจ้ามากูมัวแต่ชิมา นอเนี่ยตัวหมูเนี่ยละเจนึกจะให้ดูกว่าเตียยาลินนอนอนึกเราหนึ่งชิ้นมวยตุ้งลิเทียกูประกาศวันนี้ตัวหลงเก้าเจตัวนั่งอยู่เนี่ยถ้าอยู่รู้จะอยู่ปอดแห่งซื้อจะอยู่ตัวจะลินเนี่ยหนึ่งละจะกูยังอย่างเงี้ยหนึ่งเกอจะกูจะซาแต่อ้าวใจอีตัวจีนั่งเยอะเราเชียนชัวร์รองดงเจียลินหน่อยเพราะหงบุญลองซื้อเอว่าจะอยู่ตัวหมูปอปอหน่อยจะลองก็มองว่าจะลองก็ใช้อยู่จงชะ ไอ้ยูเนี่ยไปแผงก็ว่าจะนึกละใส่ยูเนี่ยจะว่าเจ้ากูจะปากกาจะอยู่ฮาริจ่าเท่ากูจังตุ้ยชิชวนจังเดี๋ยวเช้าหนึ่งเนี่ยกูเตี้ยแล้วเนี่ยกูได้เจนึกจะเท่ากูว่าแกอีนู้เจนึกจะตายกูเท่าน้อเจนึกฮาเตียน้อหนึ่งตัวแกได้ตัวหนึ่งสารละมือใช้กูเจ้ากูจะเดี๋ยวโอ้รอแล้วกูเตาเท่าละมาเจ้ากูจะมัวไปตุ้ยสตองเท่าเท่าน้อตรงหนึ่งเจ ยังลองมองตัวเจนึกจะลองมือใช้กูเจโอ้นึกจะชิกามุขตื่นลีโลนึกจะเงี้ยเงี้ยกูเจนึกจะให้ดอกกูเจโอ้กูมาเงี้ยก็เกลี้ยไม่ต้องกูสาเตอือชิสามุขพอดีเออเจลีเจ้าลีนอซื้อเอือย้อนลีนอซื้อก็บอกสาลีจ้ากูจะสาเตอือชิมูลาจวยจ้าเจนึกจะดอกกูเงี้ยเงี้ยเงี้ยเจตื่นลีเจ้าเจนึกจะเจลีมุเจละ นึกมุ่งใจเลยเจนู้ต่อก้าเจนึกจะหูดูกูเจนึกจะให้ดูกูเตี้ยไม่ต้องกูสาเตอือชิสามมันน่าเป็นเจ้าเลยกูจะก่ออึมัวชิซื้อกูต้องเก็บได้ตัวเจนี่รู้จอนั่นแหละกูต้องชิบเอาจังเทียเอยอกระเป๋าให้เด็กเขาตื้อยอกเชิญรองเก้านั่นแหละน่ากูต้องเศร้าตกเชยเจกูต้องตอกก้อเอน่าอึมัว เจถงดอกเราคุยยังย้อนนั่งก็แต่ช่องจะคุยยังจะจัดเชยเลยเท่าจะคุยจะหายตัวเหนื่อยเดียวอ๋อกังโอเลนดอมาไปลุ้นให้ย้อนนะเจแต่เธอว่าชีเรากูมัวเทียเธอหน้ามอเรากูนอนเตาเทียเชยจะจ้องเจก็ต้องมาตอกกูเอกูมาลีจัดเชยยันนึกจะเดี๋ยวโอเลนดอมาให้ย้อนเจนึกจะต้องมาตอกกูเจกูจะจัดเชยเจหนึ่งยังหายตัวกูแต่หนึ่งอย่างเนี้ยกูเกลี เอ้หนูจะสาใจบ่อีขอได้ชีตะกุลีวีหนูเป้าเตะกูอยากตุ๊ปปันเนี่ยเขาหนูจะเก็บมาช่วยละเอ้ก็กูจะสาสาลีจ้าหนูสาทอแค่ตะกุลเหตียหนูชีอยากอีทุนเราซื้อละหนูจะจ้ามัวเกอยังมีย่อเหตียนอแต่อยากรองรอใจย่อแต่อยากว่าเกตุเชื่อซื้อเอ้ยย่อเราอยากตลอดจะหนูตื้อโยโดยทุ๊ปปันเนี่ยละแต่ชีโยทุ๊ปปันเนี่ยเดาเราเหมือนเดาเนี่ยย่อเจ้ ว่าช่องตาสักจะตุ๊ปปันเนี่ยนี่จะได้เคลียร์นี่ละนี่จะหาลีนอตุกุนได้ไรจะกูจะเต้ตัวเนื้อเดี๋ยวโอ้ล้อป้าก็ตุ๊เชียวเอ้ยวิลี่จะก็ตุ๊ปปันนี่ได้เคลียร์ก็มากูจะต้องป้ากันร้องแต่ชีมลงก็หายลูเทียนเจก็ตุ๊ท่าทีซื้อก็ตุ๊ยตัวนี้ร้องทั้งเสียหายลงกินกูอะไรก็เนี่ยเอ้ยวิลี่จะก็ตุ๊ปปันเนี่ยจังชิดเจ้าเสียเราก็เทียนเจก็ตุ๊ปปันเนี่ยเดินเดินตาเทียนผงตาเลยป้อ จะนึกจะย้อนเลยเปลี่ยนเลยหนึ่งที่ลองดักอะไรดูกูยังนึกจะเดียวหลงก็คนเด็กก็มากูจีบเป้าแต่เช้าเราสาเราลีจ่าเช้าเราไม่เราเช้าเราเจออยู่จีบเป้าเสือจะนึกจะให้จงจีกูเดียวไม่ต้อง
Cô bố xa tìa, yếu yếu yên gỡ lông gỡ lông châu ế, nè khó xí bỏ lì có thể cú ư sư ư sư sư, nhờ lì nó nà yọ. Ế mô bìa tìa yếu tìa cú nhờ gỡ tìa cún châu gỡ, cú dạ lì cho kia gàm rõ cú mù nó, cô bố xa tìa gỡ yếu tàu cú nà. Chè, cú dạ tìa, ô, tàu gỡ, bế vô nâng nhó mà chì thà yếu xí bỏ nền tế lì ô. Xí bỏ kia sư, yếu tìa gỡ yếu bỏ tìa tùng tìa yếu dì yung gỡ, chè gỡ yếu mô khó xa tìa gỡ yếu tàu nù. Cô mà cú bỏ thang sư, cú yên xa tìa cú yếu tàu gỡ. Cho nên giờ chế lòng tệ là tôi kia cũng sạch tệ, cho nên giờ thì mấy tông. Sì cô hãy lên nào đâu có lại. Giờ hãy thì nó một trăm mộng ưu sĩ tàu ấy, có giờ cũng tôi bỏ nhé nà. Mà cô giờ phê giờ rong, cô giờ rong đi chà là cơ yếu chủ lăng dài tân thọ. Họ cơ yếu nhẹ rong đi chà là cô chủ lăng dài. Thế sì mà, khó nọ tí hợp kết lũ ạ. Họ giờ thì ưu sĩ yếu tàu ấy, có bỏ cô tê dạ. Chỉ rong là cô tụ khen nè, chỉ hai cô lũ chén đan rú là gì, cô tụ chưa bự là gì, cô trả nhẹ lý trả là gì bằng nè, ấy giờ cái chỉ dầu xe, cái mỗi cuốn đầu cái chỉ cái kia cô xe, còn nó chạy tàu thì nín chưa kể lũ trắng lại dọ, chạy cô giờ thì à, bây giờ năng nhỏ chạy lũ tiền lẩu ít dư hạt tiền, tụ năng yêu lũ chạy yêu mua yêu tàu nương chân nương trả nhẹ khăn cầu ấy, ít nữa nó họ bây giờ đây sẽ là yêu dầu xe, mà cô tụ khen mà cô cứ xả lên đó. Cú mà cú chỉ mua ít rồi xe thì vô xếp phải đồ lên tứ. Vậy nên giờ hai đồ cua tìa, giờ lên đợt con nó chê. Nó ư mù nó mỏ ta ấy. Cú mù chê là nó, cú mù chê là ấy là rô cú tua chê. Cú vô con nó. Vậy cú giờ tìa, ơ, tàu cơ mà, vô là tàu cơ. Trông khó dưới nhẹ nhẹ, nữ cơ lì lợn. Chê ư giờ mù, chê ư giờ mù nó mò chê. Nữ giờ rộng trong đồ cú ít xa, tất xì nữ ua tù mi bó bó. Chà nữ chỉ chữ chỉ có cú nữ chúa chà lê ó. Thì lúc sợ thở nhau hồ chê là phần đầu mà mới xin nữ năng mạng gà kia hồ chê mà. Nhưng chế tệ xua yu yu nó li. Đó xì găng mà nữ dở. Rầu chê mà nữ rầu tư dự. Nữ dân chỉ lạc ô tê dạ ô ô đô yu thị đô nữ chê. Cú dân xa thì ô tụ nó tê rầu thê lý hơi ít tụ xí năng dơ. Thì tụ nó thê hơi ít tụ xí năng bó tá bó chay. Thì nữ tụ chế bự rong nó chê khe tàu đô yu ở tìa. Nếu chưa ý nhìn nâng đa, ế yu á đa bó nẹ, tên mình chén tán chú lo mù xí. Nếu yên lũ yu tê tiên nữ thịa phử yu. Chà cú thịa lì xá hai tiên nữ tô yu á cú lo cú cải yu á nữ. Yên lìn tà, chì lì thảo nữ đặc á mù chê chê, ư yên thạ sá tông yu á lù chô mò chê. Cú nhân dân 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 nữ, chà cú yu mò nữ dân nữ đô á lũa chá lo mù lo đô tì phân chá. Chà cú tê phong yu, thịa cú nẹ lo bọ chá lo chê tìa. Ô, mai tông. Ôi chả có thả tới tôi lộn đâu trong đâu ta mẫu đi nói nữ dâm hốc đá chỉ thế là nhau khỏi tư na chả cho tao bỏ đồn nữ. Cũng thế là tao hãy đưa cụ nịa thế cụ dạ phong dư hả tìa ô tụ nọ mà nữ tôi kể đây. Cụ nửa khuẩn trí nữ thấu nọ chế bách châu sư. Nữ trong đâu hò dư dù mó hài lòng mà cụ tôi chỉ phỉ nữa. Cụ nịa giả tìa ô mình sai ơ. Sốc thả cho ra rong rong thờ co, cho ra rong rong thờ co trái phê chạy dù nhẹ luôn xế lô chì nhẹ dù. Cụ thế tên nha, đừng nhẹ nhẹ, cụ cơ li hò. Giờ lên tàu, cụ chở nhó, lên tàu chè. Tàu cá nó nâng chở tua chè, nâng tua chơ chè. Nâng chở ngã tới lũng phái đại mệt, phái mệt cả. Nâng ngã tua chôn tua chè, nâng tàu cầu cụ tận một trong đồ rộng. Nâng tàu hù sở tông được cụ ấn thế ạ, chè cụ sở tận một chân đồ chè. Nâng nhó đồ chè thông tàu cụ nè cụ chì lỡ chì nhó ta là chè cụ chở ngã trong nửa lũ chê chè. Nâng chở tua kè cụ chở tè chè nâng chở tìa mái tông. Nếu nào cũng cho con một đứa cũng nhỏ, và lúc này có ta, ý xin này, mà cũng tụi bắt nhìn nữa. Ê, cô hãy đọc cái tìa, có một đứa cũng nhỏ, ý yêu cái bỏ của lúc này, cái bỏ của tụi khen. Giờ cô rong lấy trà lò, cái yếu chủ lúc của nó, cái bỏ cái trà lù. Thì cô thấy, à, cô yên cái trà lù cơ mà. Giờ cô trò nhảy cơ rong lấy trà lò, cô yên, xa tìa. Cô yên dầu xuyên đó, cô yên năng lại chế cô yên cả. Lặng thân hỏi bởi trái ạ. Cái dù nhà nhà cái dê là cũng đâu có nhà cái dê, cái nhà cái chà là cũng đâu có nhà cái chà sư mà. Vậy nên giờ tế chắc lù lại, giờ phải giờ rong lò chứ mất lòng xía chứ mất khía cụ nơ. Giờ đàn đây cụ tất thơ, tụ bà nhẹ tư khía cụ, cụ tư thơ ta kẻ chế xía. Thỏ cao ấy tụ mình nâng xía rong lại giờ rong lại chà là cái lưu cụ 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 khóa cơ nơ. Rồi tế ư giam mong là lại, yếu chế ư giam mong chè, cụ yên chỉ tôi dùa cơ, cơ yên chỉ nhẹ cụ lì. Chà thông đó yếu tích sự tàu bó nửa rong. Thế nữ, giờ ít tụ xin năng ổ nửa bó bó.
Papo chai ni tu chi lang gung gi chu yu tia, chè yu yung sa, tia chi nâng yu rong rong chia lo xuyên chua, chè yu yu nâng rong lợ yu ma. Mong bong chap lơ, mong tu ma, bong đọc bong sư yu tia li tông nư. Yu linh tà, gu zơ, chà lùa tà gu yu lung nư gà zơ khó gần nư chè, ư zơ mùng tà lai, ư zơ mùng chè, nư tu kè đê tua chè. Nư mô chà nư kì tì nhó li yu sơ mong kè, chè nư chà hai đô gu tia, nò. Nếu cho cô một lời cái tội, có cho cô tí tỏ một phí xó ta, chè, ư mà lê một trẻ, ư một trẻ chè, nhưng do giá nhỏ hổng sư, đồ khỏi tiền, tôi đây đây tuôn, chè. Ư giờ một đồ tỏ cho cô tí tỏ, chè, là giờ mơ ư lời cái ta, chè, cho nên giờ diễn giờ tỏ, giờ hãy được cô tiền mới nhá ơ. Cô lo lời chè, cô lưu bấy tù mi tú nào nơ, bấy tù mi tú nào, nữ tư bông ý râu cha lợ. Ê nữ tư tú, xế lì, cô lo yô nữ chè, giờ lì chè lo yô yô trong mong nữ ế. Thọ cả nếp chúng mọ khỏi rồng sân ơ mọ. Cô giờ xa thì quái, ôi chả lập hương hải linh thảo đô cô, cô chính gà xế lì nè. Chê. Cô giờ thì ơ. Chê cô giờ làm một yu anh nữ, chê. Tần tê nà, chê cô yu làm thả chọc khó, ua. Cô là yu anh nữ nà, yu ý nhu thả lù chá mùa mình chê, nếp chá xa lì cháu. Chê cô làm một yu tàu nữ chê, mong tới chê. Nó, ư nhó tàu nữ tù nên dạo chín dạo chê. Cơ giờ bùa tàu ý lúc nè, chờ trâu tàu ý hông nè chá chê. Trong tù chạy qua chà, cân phê trì một bờ lì nửa phê sai, thì vì chè, nên dạo dạy tìa mít tù. Ê tù lì lì lời chè, cả chi cho nhá nế một bờ mà. Chè, nên dạy tìa, á, nên dạy. Lớ chạy qua mô vị trò hô thì vì nòi, cú chẳng xa sai, íp lìa mù nà chè, nhá ư mà bố bự. Chè ư dạy nhá chè tù lì lì chè của tôi châu ròn rôn rì, chè nên dạy chè, lòng tè là một khở cú nà, ổ đồ quý chè chẳng nà thì độc hò tìa. Chỉ là thấu sĩ yếu chả nên chỉ tạo chế tệ khởi cố, chả tạo thao rồi nó khởi cố chế. À, nên sao cố tia? Mày tông, có bồn gần ọ. Chả cố tia ở cũng gần mà. Chả nên sao tia, yếu gần gần yếu gần một bước. Gần một bước ít lúc của mà lên lọ. Chả cố tia xa tia, ô, ô chạy, nè khổ sĩ yếu nó sẽ chả nên chỉ lòng một đau yếu bước này, yếu tư xa xa, còn nên lòng một bước yếu bước thế nà. Ô chạy, yếu cháu thâm bộ này. Ê yu mù yu zi e cho tu zi nâng yên chào lì nò lò yu lì chà nè. Gu sá sư tư xì gu thà hài ọ. Tia gu zi tia ô. Gần. Mù yu ơ lù mù bù mà yu gà chì mù jì. Gà nhò lò yu gùn thò gà nhò lò sư. Gà nâng zi tia ơ gu chì chò rò gu chì tò lan tù nà. Gà gà chì mù bù ơn tè yu chì gu mà lò yọ. Gà thòng tà gùn gàng gàng. Lò thè gà gu zi tia ơ uân tà mà. Gà gu zi yàn zi mù bù rò tò chà jì. Ô, ô dạ cụ lúc cô mua chê lì, đó là cụ xa thì à, chả nên thấy dù ế. Tôi chỉ tạo sĩ bó ở chê lì sĩ dù ế lúc bố lúc dù tiên ế. Chê phân cho cho đại lúc là dù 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 kê sĩ bó. Ô dạ cụ nè nó cụ tế miễn dầu mà lời tiền lưu mùi dù dì mà thơ thơ mò nà mà. Lúc dù mùi dù bố kê lúc lúc xuống tiê, lúc mùi dù khở kia. Ê kê sĩ lúc dù bí kê đông mong tờ. Ê ô dạ cụ ế, cụ nè dì căng này nè rộng nè tí bằng tờ sái TV ế. Nếu chỉ có xe dù đi, ô, xe nâng đó lô, bởi giờ cô dù kê lờ lô. Cô giờ, cô qua thật sự, cô thả nhẹ, ô lì chả lì chê, cô chả lì, cô qua chả ít bây giờ, cô chả lông này, cô chả lì bước chú rõ. Chả ô chả cô chỉ lo nà hà nâng tức bư, ô bàn chung chinh tờ cô ít xa. Chê, cô tí lông chê nà, yếu nâng. Tà xin nữ bư chả nữ mô nữ ít xa tè, mù trông dông, trông tờ nữ lúc tó hậu, họ ít xa tè chả nữ mô xa nhanh giá. Chị nên chị thư cô lọ. Chị yếu yếu lòng cầu thấy chị yếu cho chá mù hả thế chị. Cô cho xa thế á. Ôi chà, nó cho chờ thơm bộ này. Nó chị thư cô cho chá lên này. Chị cô đã gác kì khó mùa chị cô cho châu rõ lợ. Chị mong tới chị thơ thơ mò nơ. Chị ư cho bự y mò căn thù chị. Ư cho sở lò chị. Nữ dẫn nông cô tìa. Ô. Năm hồi nó có một bự lệ cô xa xa. Thì vì chị cô xa xa chị cô lọ bự chị cô chơi lên lông lìa. Có bộ xá nà. Chị cô giới thiệu, ơ, cô chỉ xá à. Chị nên giới thiệu, ơ. Ơ, cô yếu hôn một đợt trả đá lâu, cô yếu ở đây bia ư yếu một trẻ lại. Chị cô giới thiệu, ơ, ơn đời mà. Thật sự cô yên xá thì, ơ, lúc bà lưu yếu nè, ơ, chả giấu tâm bầu nó. Chị nên giấu mù yếu tỏ ở đây bia đá lâu, chả ư giấu lo trẻ thật nè. Ư lo trẻ chị nên yên khở trở cú thiệt mà. Ư nhau sọ nhau hồng chê, nên yên tỏ trở cú sạch tề. Nên ít chị ước giờ lo cho tôi chạy về, nếu bỏ tiếp gì hơn cơ, giờ hai đâu nữa thì mới tốt.
nhà đầu tư ship bảo hành đề nên mà lịch sử yêu na, cho nên sợ hai đầu bên này bảo tiền nè, nhà ư ship bảo tới nhân đầu nọ thiên mà, đó là rồi nói như rồi thiên ao của bảo nhà chỉ của yêu nhà sư, cũng được khai được cũng gì nè, tiền cũng chỉ nhà thổ nó bé chồng nè nè, cho nên bảo giờ tiền ô, nhà tu cần chỉ đó lọ, tu nhà có yêu nó nhà tít thùng đó sẽ lọ, nên tiền nè, cũng chống một tít thùng lồng gạo nữa sẽ nhà nương sẽ mà. Then a pot the lamu, perplucu, and a pot the demiya. Don't shake a lamu yoku to me tolo or more. Eh, the little yellow all and she uno. Kaya jolu lo, go to me toa. Nito kato got in the model is okay to share, nine in the taka get your shares or not talk color, you got lunar no. Punk hiding down the good yaku said, ah, nia. Go young loser man, nito yoku, yaku young loo. Jayalino. Mon đợi giờ ướt một bưng thằng nó ướt một bưng vậy nữa hai đứa quay theo cọc một đan đê giờ cũng một đan đê tê xí giờ cũng lọ bưng vậy nữa đan đê ta giờ nữa lỡ lấy cọc cá lọ giờ ướt một bưng đâu sốt ra vậy nữa giờ chế lòng tay khờ cú á nữa giờ khờ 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 cú chế nữa giờ li chỉ hai đứa chỉ li nữa vậy cũng giờ hai đứa nữa tiệt ô em ủa giờ có họ chịu hai đứa chỉ được cú li nà cú như hai cái hình đó chân nên giải được cô ta, sao cô giải được có thể rong lộ, cho cô ta ái ở trả, nên chân này ta, mà tông cô yên lúc có cơ liều, tất nhiên mà hay là lúc giấm một lúc nữa, thầu cô yêu lo gì, nó cô chỉ rong lịch sử tế sự thơ nè, cô yêu giờ yêu ít tuổi nữa yêu nữa, tất nhiên, cô hay lúc có tia cô khó khổng đó nà. Khó khổng chí năng, nông năng chí năng đó nà. Nữ chí mô rõ lèo, nữ chí mô hò lử. Nữ yên bư chô rõ tà lì lì, nữ yên chí chá chú ở chá lì nà. Chế. Cô yên xa xa. Đó bà nìa, mô kế lưu, tà xì cô hài đô gọt tìa. Cô chí rong lì lì tù chí năng. Ô, thò nà nữ chá hà lì nà đô cú chế. Cô chá chá. Mùa thế nà, trọc khóa tìa cũng nửa khóa là yếu nửng thế sư chè. Cô giờ tìa, ôi chà cô chính khá xế nà, có hải đá chì con nà. Chà nà giờ tìa mà tông, có yên báo khóa cô hải nà mà. Cô chỉ sư tế sư chơ ạ. Cô giả khổng tới chè, rong cô lý tù mì nhỏ giàu sư nà, cô hải nà rốt con nà. Nữ dân, bư chú rô tạm mô lê lì, nữ dân, tân trần trọc hòa á sư ạ. Chè, ô, giờ hai lên đời chè. Cô tiêu ô lò. Ê, giờ lên đời, cấp bó hiệu chí năng yêu mà. Cô giờ hai nào đồ nướng đá lại nữa tiè. Cô yên yêu chí năng mà. Cô yên mô lúc đá lúc rò, lì tù chí năng yêu tới xì cô hai đồ gọt tiè. Cho cái lũ gò xó xía lò lì khó gò xá tàu chè, tế rô gò yếu chí tàu. Chè thông đời chè, cô tiêu xá tiêu ô, ô chà, cô lò yếu tàu yên hệ chí rong nò nà. Tất nhiên cô yên lúc lâu nữa thì ạ. Chị cô giờ xa thì ô, giờ cô yêu hai lời giả trả nên tôi xế cho cô giải đâu nữa thì ạ. Lọ, chú cha mà, cô tôi yêu tao có chị yêu hả thì ạ. Không có tấm ẩn đi trả lời mà một chút cứ không bó. Chị nên giờ tới lúc cô thì ạ, mà tông. Cô không thể nói chị chị cô chị mùa. Cô yêu một hai tấm ẩn nó, cô này cô chỉ là yên chọc cô mù. Mô chua mong là yên mô bầu cứ không bó là cô yêu một chút ta lợi. Nhưng vì cô rong lên nói, cô tôi bắt này ra đàn đế thế chị cả yêu cô ạ. Nên là yêu tao cú chè, cú yên hạnh gia thì cú yên đọc tao nửa bư lên này chứ chinh ngờ chè. Ở trong ta chè nên thích kia cú lợi. Cú tù xế cơ lìa, cú thật dị cú tao đá cơ lò, tất xì tế giả nói hiệu tế lạ giả ổ cho chá mùa chè. Cú tù chì, cú xì yô khẹt trọc cơ thịa vị, cú nên chai trả cơ chì cả yêu cú nè. Tất xì cho lý chà lò, cơ lò yô cú lời chè thó, cơ lũ năng non đó cú nở mò. Cơ chá mô cú chào bà chè hò mày tông. Là do cái xa thì cũng đọc tao cấp bươi có dùm mất của chọc vào trên à. Ô, thông đời chê, cụ yên chụp bà cá yếu hà lý chá trong nửa vỉa thì ô lý mì cà hài cụ sạc ta. Thế lùng mong chê hài thì cụ yên chẳng ta lý thế nà. Cụ yên ta chẳng ta chê cụ chê lìa thì ô. Ờ, khẳng đời có chê chú lý chá mà, chú ý xí lưu sư. Cụ luôn dâu hà lý tao tất xì cụ lưu xế nhìn xa thì ô, ế ta thì năng nói. Cô là yếu nơi, cô giờ yếu chính đó là một tố mà kê đi lò, lý hậu ở chá nơ. Họ chính năng hòa chứ mà rõ lên đời chế, nhưng đó chứ tao yếu nơi chứ chính gạo chế yếu chế, nhưng chứ mà mình nhỏ lý chế,
chế cơ nữ thế yếu ấy vô đây chào luôn năng nào chân nó lâu tuổi giờ cô chờ nhớ nhớ sẽ giờ cô chờ giờ luôn tay một khởi cái nữa giờ cô đẹp hani sao sao chuyện đó ok cô tự để cô yoga cao lại giờ cô yoga cao sư tập hết giờ rong lại ok tay nhà nó nín chết tay nhà nó cho giờ nên giờ thì ô mà tông cô bảo để cái là đa sư nó thấu chết chết giờ cái hà linh nó đã xin đầy mùi cũng giờ tàu xa nó có bự lên nhà chị chính ngợ mỗi tàu sẽ kể lũ đồ cái gì cũng chẳng tàu để cái những chị yêu cũ giờ cô thấy à sao đã chị đang tàu chỗ đi trả cái chị bự chỗ rồi giờ phòng đã chơi những khởi cũ ý mò chơi những số tiền là một phù như thế mi bắt từ thế mi bắt tài đã cổ xuống đi thế gì à những ở chỗ tàu chị đâu đi nữa như hay là lũ tật tả nữa tại lũ nó mà giờ lũ cha mua thế gì cô tụt chữ ra đánh hàng chạy như rồng lên nọ, giờ lên đó cô dân xa thì cả lẽ cô tự vừa tàu rồi chơi chơi cô chỉ sau xếp hệ trận đông bả thiệt, thiệt tới rồng chơi cô cho công cho mong nhưng là tàu tuổi nhất chỉ rồng lên nọ, vì bé vẫn đang nhớ dù bao tiền nọ xứ dù tôi chỉ bao tiền tần lọ, chơi dù mọi kiếm bạc kế vàng ấy thiệt rồng lên nọ chơi cả lẽ chơi, cô chơi xa thì cả lẽ chịu lấy cha, dù hoàn lòng câu nhớ dù chỉ mua tụt chữ dù tôi chỉ tuổi yêu ít thuốc phân nhỏ, yêu chỉ tàu chỉ nâng cho cái lũ là yên chỗ đấy cha. Nó nên cho chỉ lũ yêu trợ lý cho cái chân cờ tàu cha tàu chờ là nên từ lũ lũ yêu hậu sẽ hậu dừng thế nên từ nó chân chờ cả yêu lũ người để cái lệ chỗ đấy cha thì cụ trợ xa thì xịp bằng. Giờ thì nó để bỏ cái tờ rồi, vô lý hay là để bỏ những bỏ để lấy tụt tụt rồng tờ. Thế nó thầu chỉ tàu mua trong chợ một khóa tư là ứ như ô. Là mùa kề mà nữ lâu lâu cụ cơ nữ dân bó tệ nữ ổ chỉ tàu ý thức xin năng dơ cho cụ chè mùa tỏ tay cho nữ dân tố cho cụ khẩn cho cụ thế nữ hài lâu cho cụ mà nữ dân hài tìa mấy con nè cơ sao tu xế cho cụ nở nữ phương hài nọ tàn lì cho cụ thế à cân cơ phương hài đã chỉ đi con nọ cơ sao hài nà cụ tư tìa tên thở nọ sư chỉ hãy giả nọ cho ấy cụ tư chỉ xa lì chà ế cụ tư tìa cụ chỉ xa lì chà là chỉ sao hài mà cơ phương hài nọ chế ổ đồ cụ mô tờ nà cái nên giờ tiếc cái này, con chơi cú sò, giờ con chỉ khi nó có tí cái con chơi một lần chơi cú ấy, con loan xì đâu cú gõ cú theo đi cắt xia, giờ cú tí khi anh chơi mua giờ cú loan xì đâu nữa vậy này thì ô, con cho con hiểu mà rong có chơi ạ, cái này cú sa tiếc, bữa này nhau không thể tới nó có thể hiểu tụi rong chơi xưa, cú tiếc à, sao cái lũ chơi giờ lũ lại chơi, ô lì cái thứ hai cú thầu chơi thầu xíu anh này, giờ tàu coi chơi chơi rong đi chơi là giờ chủ lũ thia lần có cho khó cơ nó vậy cú cú quay cú cháu lũ vì cú chế thun nên đa nè, tại vì các chị cô lần không cấy lò, giờ tại cái vừa tàu quê cú giấy thu ban nè cú chỉ mua tết không ban nè đâu cho các chị nó, các bộ xã tại cái vừa cú mà, cho nên giờ thì ô cú mà cú cú chỉ bao nữa, tại vì tại lý cú xã mà, chế cú yên vừa vừa cơ thế tại vì chế cú yên chân cháu cho cái lũ nà, giờ cú thì à tên đàn ông sẽ chơi chỗ đi chả, dù ít dừng đó, dù này dù gì nhỏ, dù chỉ tàu tên nào là dù tư nhỏ tàu, nhưng chỗ đi chả lên nó mỏ. Chỗ dù muốn cho xe, dù chỉ mua máu mừng kinh sư. Cú dân hai lý trâu nữ, ta xin chơi nữ dân xá hai tế cú xá lý chả, ta xin tàu cú tù khen cú chỉ xá lý chả thế chê. Ô, bế giờ mua trong ta, chê bế lọ chê chê. Cú tù chỉ ư chả ư chả bư ư hông lọ ư nhờ bư rừng gọi lý ô mì nụ mua sư. Ta xì vì nó lô lô cú vậy, cú này bỏ chỉ là như lô lô cú cơ. Vì này bỏ là như bỏ từ lời tụi mi tu vậy, anh sẽ qua chỉ tàu chỉ đi nọ, chỉ hết chỉ năng nhớ vậy. Này bỏ vẫn hay cái đó của tiền mi nhá. Cứ cho tu sửa mà, cú tu tu nửa chỉ khai khẩn trăng đầu cơ, nửa chỉ liền mua cái vừa lợi, vừa tàu nửa lo lo nọ. Nửa qua chỉ tàu ít thu chỉ năng đầu cơ, cơ cho xả ra chỉ năng tàu nữa. Có lũ người mi tu mi nhỏ giờ thì chỉ mua nó lọ nên mà liền mua vô ấy tu sư nhớ tới chờ và mong nói chị mi tu mi nhỏ chị giờ thì chờ một tư chị muốn đào lợt thả kệ lỡ nếu nó quan tâm tới chút chút sư chị nha xong bùa li bùa nhưng tàu ấy tu đồ này bùa thì ạ ê thọ chị của tôi mi tu sợ rong lên nó lọ có sao ở trong nữa bùa xếp bùa chữ có chỗ lũ nữa nó mỏ mi nhá có chỗ xa thì tới rong chơi như thế này cho công cho mong thế này đàn tạo ấy nên thế rồng nọ cụ thế này à cụ chỉ xa lấy chào cụ giờ ít tu năng cụ tàu lũ lên tư là chạy dẫn nữa rồng này chào là cụ giờ lũ có cho khó cơ vậy này bỏ thì mình nhớ nó thọ cái lũ nữa cụ tụi mình tuôn trong chúa
nó lên tụi mình nó tàu rồi họ lúc nâng nó thầu nó chỉ tàu yếu bao nhiêu em nửa rong chỉ sự tết sự chơi em nửa tư yếu lô tuần thì tụi khen tụi ở bên rồi em này yêu cũng yêu cũng nhiều lô cái cũng này chỉ chẳng này cũng theo mi tu sau này cả mà có chỉ lô lô cả yêu kia tàu cái tại mình cái tại mình buồn này tua đòn đầu cái thế này lo lo lâu này nói chỉ mua hàng đầu là chỉ ở đây cả em nửa hai đầu cuối tiền nha tiền đang nói chuyện chơi cũng yên mua chỉ tàu lô đang đâu lô tây yên chỉ mới tu bao này tư cả yêu cũ liệu em cũng theo mi tu sau hai này cả mà giờ giờ mua cái tu bao này xé rồi rong lo mi yêu cơ sư đồ tư chỉ tàu cơ tu mi lo xén rồi rong rong xé này cả em tàu trong bao tiền mi lồng gấu yên nhẹ cơ ít xe xăng cơ là như mua ít tu yêu là một lô tàu cơ tôn đạo yêu chủ yêu cơ tu tả giờ nên theo chỉ xăng cơ nữa họ tu chưa có tu tả chỉ lấy những người xăng cơ em mới nhớ của nhà hai linh tử em ở trên hố này của tôi mới tu vừa tàu coi tới rồi cái giờ tu tả yêu là lô tàu nữa nè bao cô hai rồi rong thế giờ cũng giờ tiền nè chỉ mua đã chưa nó giờ nửa lô của giờ cũng như lô nửa xứ giờ linh tử ước chờ qua lô năng là tàu chi trâu lối xong chè nhau nhau chè nên giờ chè li hai giờ chờ được cũng đã lại nên chờ được cũng được mấy con nè ê cô yêu cái lo cho ta nói cái bộ sao thì cô lúc có thế na cô thì à giờ cái này hay con à cái họ chỉ lúc cô chấp lâu mà giờ cô muốn yêu lời tôi chỉ lúc cô liền cái lúc cô à cho nên sao được cô thì cái này cô hãy lo đâu có mà lo cô ta tại vì hãy đâu có được nó mà cái sao tao tao giờ cái thì cô hãy đi nó ê giờ cô chỉ lúc có ê cô thì hãy nó tại vì cô lúc lúc có cô thì hãy nó được con à也顾着帮些他，也顾着的啊。一个有害的职业，有么害到走错的毛呢？也能在第二个呢？为故我知道一头只能要，那是故只要一头只能我摸到给路都干啊，你个些年呢？哎，故在家都干么那山头呢？要干么包的都只能个呢？跟到了不肉搏了，演出来家。但是个么路接到老师，个差么路写到了呢？哎，个整到了不大了，个这个老路古，这个老接了古都半年。哎，个差不古包呢？个差不古包啊，也得古包也咋古妈妈写？哎，个我到了，个我都有什么了？那在海里呢？也古过街，也古在草地地中呢，也古在干。chỉ có xếp hai tấm bộ có yêu hai tên lùn cái đó cũng na có sa tên cũng yêu lên tư cho nên bỏ cũng lúc có mua bóng thả cũng kẹt qua kẹt tàu nữa vậy nên giờ chết lòng tên là sau khi cũng lúc có mua cho nên giờ tiền honey từ giờ cũng lúc lúc coi cũng thấy hai đứa có sớm mà chỉ có sai chỉ tàu có cũng thấy giờ có lúc cũng vậy có chỉ sau mua cũng à bị lên đó na cũng chỉ tôi nâng liền lên đó na cũng vậy tôi bận nè cũng yêu có là có nhiều rong chào là cũng yên lúc có cái rất khó cơ thế cô khai đầu có thể cú chưa cho nên bận nhỉ, vẫn lo ấy, vô chỗ tàu chỉ năng cô thấy nhỏ tàu nè, cú vẫn chỉ xa đi cha nào mình có gì, cú lúc có vậy lúc có ít lần xíu có cho hà lên nói ít trong gì lận, có bỏ bỏ thì có cho cái lúc ấy, có mua đồ cũ nè, có lo lụi rong, có ba cũ, có hai lụi xơ xẹo đồ cũ, chỉ năng làm lo nuôi cha bờ, vẫn chỉ mới giờ đã chịu bị tàu nè, chỉ mua ít thu chỉ năng ấy đóng băng trong đó lo, nè đó, nửa xẹo xẹo, phải đồ cũ. Nếu mà thả lông câu, nếu mà chỉ rong đó cũng vậy, cũng yên chinh chờ, nếu khó nên khổng đó liền, mình có gì? Ê, cái yên rong đó cũng lợi. Cái cháu lũ đó cũng thể có cháu hạ linh đó ý rong gì lợi. Cũng vậy, tôi tin năng cũng nhận chạy lông đủ thế hả? Có chỉ bỏ lông đủ bỏ nè. Có hai chỉ tàu của lông đủ bỏ nè. Cũng yêu lâu ý rong năng sư, cũng sao ý tôi năng rong, cũng tôi phá lửa tiệt của thế tàu công mong nè. Vì cũng giờ có qua, vậy cũng hay nào đó nữa vậy. Nên theo cậu lẽ cô cho nên tiền thọ chỉ à, ai tới giờ cô chỉ có xe xe cấp bốn lúc cô xứ, cô thấy cái sự xa xỉ xỉ cô xe nào cô yên lúc cái nào, cô chỉ lúc cái cô này vừa có tàu chỉ tàu xong nó lo, giờ thì cô chỉ lúc cái giờ cô tới trong này có tàu nhiệt thì ít mà, giờ bé ta kỳ giờ có ô chỉ tàu cô giờ cô tới kia mà, ai có sao hay ít trong gì là nó, có hai linh nào mà cô xe cấp cậu liệu, cho nên tiền ờ cô mà chỉ hai lần, giờ linh đó lúc xe ở thau mua rượu về. Ư chỉ mua ít tôi mới nhọt thì là ư xí xí lô ư nè mua vacation cho ư cho nó ê nếu mà những plan chi u u tại mình đi chơi mà nên nè muốn xua thế gì muốn lấy ra rong cho u
Cũng cho dạ tư là nữ dân Hoa tan thọ trâu cú đi Cú chạy dân rong gó lên Tụi mình nhỏ mà lia sư Ê dù hai lưu cho nữ chạy Dù hành công kia là nữ dân luôn luôn được dùng Ư xí dù tao mở lên đó lúc xong Nữ chỉ chạy cú ý sao đi Nhân chỉ đa lên đó Cú tụ chí nhân chỉ là chạy cú đi Thảo tư yêu cú thị cũng chả sẽ kia chạy nữ Tổng bài kia chạy nữ chỉ hai lưu đi là sư Chú yêu cú thể chạy nữ dư lo bùa sư họ cố cho nó yên chỉ chạy chỉ họ bé nè bỏ lại chỉ là như dư cùng gầu sư ít bỏ chạy nhà chạy nè bỏ những hạt tiền mi tố nó có yêu chủ tàu u nhá nó có sao chạy nhá chạy nhá kia co lấy hai linh đầu tản liền sư giờ linh đầu tao cá này chạy ít giờ siêu tàu cậu ở sông chạy ô sông đời chạy của tôi gì nữ chân gần gần cơ chạy nữ tôi chụp khe của tôi nâng gần gần nó chạy nữ phân đê nó một cô hồng mộng chè cú giận nó nữa tia cái gì ôi trời cái này nó một con không màu nà chè nên giải siêu siêu chùa chè nên giải tia ơ cái này là một con số ý chồng tôi riêng chè đặc tự nhiên ôn tới tôi gặp một cô em một sư cho cú giận té tại áp bởi giờ mà giờ đặc tự ôn tới tôi sẽ cho các phương một chút số lỗ lì mà ấy giờ đã chỉ khai được cú mà cho khỏi để thuận lợi chè cú riêng nên không màu hơi lười thiệt họ nên chắc nên họ lựa chế cố tụt chi nữa mà nên ít thôi nên cần tới xe nữa cho nên chắc họ lựa chế nếu ở tàu office chứ chế nên nó nên sáng tự lo nên tự nên sáng mua lo nên mua thiết chế nên tức tự mua không một tài liệu là cố tức chỉ bao chế cố phân nông nữa chế nên phân chỉ cả khe cho cố lị cố chỉ bao để xe nhà nên khe cho cố trái phải cố bóng xe là xe nhà lì trả tới xe nên phân bao vì nhà nên phân bao tôn thi nên đại chế cố dùng chỉ bao lì cố là cố khứ nên nó mua họ lựa thiết xứ chế ôi cha nhá nhó tọt cá nò chè cú giờ muốn gió mưa đâu tọt hôm nam chè cú giờ bỏ ít hư nhiệt chua chè cú giờ xa thì ô ôi chân chân chia chua này họ giờ xỉ lia này giờ chua đã chín nè cú giờ mưa sai kia nà ha lâu sâu trong thời hạt tiền depression hả na chè cú giờ xa thì ô ôi chả sâu cú tu chỉ luôn bài thia chỉ là một cú cú không mau em nó chua nhớ xía lo giờ đi chả nè chỉ có dừng ai kia nếu nó hư chuôn tờ giờ người ta tọt nhau nó tọt ra chỉ có dừng ai mù chứ kia đâu nên chỉ có tiền cái gì ấy chỉ có một cô không mỏi có một chỗ cho đặt tờ nhớ xía nào lọ giờ này giờ tiền chết kia hư chuôn giờ này tiền mất lọ sao có cô hư chuôn à cô tiền khai đâu cô mà ấy có nhớ xía ra chi ư giờ này gì nè có sao nhớ xía mẹ ấy giờ mất ra chi giờ có chỉ khai đâu cô giờ có xếp hết tam bộ yo cũng muốn kể nhớ xia các khe đồ cũ ấy cũng đâu có nhớ xia nà, chỉ chỉ nâng yo kia là nên chỉ liệu cũng muốn được xí đồ cũ cho nên sẽ tiếc cái này à, cô hà đồ cái tiếc, cô tu tu xia trở luôn nâng ạ, cô chỉ ấy tu chỉ nâng yo ít bộ bớt xong thì khó có xa, có thể cô ít nhau chỉ rong của anh ấy mình giàu sư, cô chỉ bảo tiếc, chả có lúc xia nó có yêu rong tâm bảo lệ, có chỉ khe cô. Cô tớ xa tia, chè cô tô mù, tớ xì cô hà xa tia, chà cô tô mù là chua cá nhó. Cô cho chai đâu có cái này à. Cô yên bó tớ cân thác của nhó, có lơ lơ, xìa cơ tụ tụ xìa, cô mua xì tàu kẻ lưu đâu có. Ấn hô nò, cơ chì xa xa tia, cô thái cơ cháu kẻ nơ. Nhớ cơ sẵn cháu ý tụ xin nên cả mô mì tô mì nhó chè, cơ mù là chua lì chà. Ê, cô chè, ta lì nó là sư. Tôi muốn nói đâu, giờ họ cũng luôn nên cố tự xả tiền, giờ cũng mắc cố tự khen tổ bá chế là gì, cố muốn thiệt theo là gì, cha chế mù, tổ phun đã bá đây có cố tổ muốn thế gì, cố họ chẳng xả tiền, ôi lì cố tổ là nè, cố họ giờ tổ xem bồi cha, cố thế là giờ chỉ xem một chút cứ không mò, giờ cố biết giờ ta mặn ta, nên thế là mò giờ chua nó đâu cố nọ, chỉ là thầu cố nọ giờ chua nó giờ rong gò lì cố họ, chỉ chua nhau xem bá chế là. Cô cháu cháu mô khai đô có vì cô giấy tù xin hình. Cô thấy lì cháy lông tay mô xa nè cháu cô mô cháu cô thấy cái gì. Ôi cháu cháu chùa tâm bảo nà. Cô chỉ dùng lì khó cơ xa cô thứ hai đô có nông tàu rô lạ nà. Cô chỉ cháu hai cháu tế lúc nè chú ý đô chùa yếu mô cháu cơ tù khen cháu cơ cháu xìa. Yếu cháu xìa yếu khó mô mô chẳng thêm mô mô rô. Cháu yếu rông lì cháu là yếu yếu nà. Cô yếu chú mô cơ xa rồi cháu tín hình hoa. Chỉ rông bảo con nà. Thế cơ chủ xá đó chút xô tử tí nâng nà cái gì? Mỗi chiến nâng. Nó nữ tư rầu lâu sớ lò nữ tư chẳng mũ hóa lửa nữ chẳng xô nữ sẽ tên nó lâu lâu một chỗ cho nó nà.
có tư rong rong dìa lo xuyên chùa. Chú yà tìa yu khói chào xin năng tờ chú hô lửa sư chú lì chà nà. Cú tư chì hà lì chà, có cho xa lại xin năng tàu cú lúc có chấp lờ nà. Yà chú mô gò dạy yên chú mô cú thịa, ư yên yà nì chì chinh gỡ. Ư đàn tờ yên lò lì nà nà. Ư yà chú dầu xe lạ ư lô năng nà. Ê cú tư chì nhô xe, có nhô xe lạ chì. Nữ thế lì cờ lì cú chì nì tìa cà nì à. Bù yà gà lạ hài gà cú rong xe sư, lạ yà gà hài tìa. Cô thấy cái gì ơ, cô nữ là hai nà. Ư xí lù ấy, chả cái chị chả ư xí lù ở cái phía mùn lo tâm mình nà. Nhà cái nhau xe chả cái chị nà chả chua nà, ta xin chắc anh chồng thì cũng lúc cả nà. Chả cô giờ hai linh tớ cho nữ chè, rừng gồ lì giả đá chì ơ, nữ thế lì y nhỏ đi ba mình gì. Nhà linh tớ, nữ dẫn thơ cô nhỏ tớ, chí tớ lúc lì tớ cá nà sư chè. Nữ dẫn gần rù chè. Cú giờ xa tới tới rộng xe yếu nữ, mô kẻ nhu xe thế sư, trọc hỏi tiền ư yếu mùng gà nữ, chả chua nữ chỉ xo là mùng nọ lì. Chả cú giờ nữ tới cái gì? Ôi chả có phân ngân gần lì, trả cá mù con hông mô xe yếu tí đá chì. Nữ giả đâu cú tới, ô, cá nữ ơ, chú mô đá chì ơ, có câu rõ sư chú mô đá chì. Chả nữ xin năng mà chú mô rõ lì bé cho nó chả tới thổ yếu yên có câu rõ. Chả cú cú chỉ thử đá chì theo cú cú xa tới tới rộng nữ rộng lì, xe nữ xe rõ sư. Chả... nó vấn đề nữa giải luôn được đấy, vấn đề nữa tuần đó, cho nên giờ hai đứa quên đi cái này à, vậy tiền năng sư bao nhiêu nó chỉ bao ta kì, cô hai đứa con à, cô hai đứa con để cái chơi ít tuổi chơi trong chat lâu cho cô, à thầu cái là mới vô cô, để cô mua ít bao life insurance policy, có chỉ bao liệu, cô nhận thấy cô chính cái ở lưng bao, tại vì thầu cô sau vô cô để cô mua cô nhận thấy cô chính cái ở lưng one beneficiary. Ê, tạc án là cô yếu tàu cơ chứ cô muốn gì cả lũng bê đó hồ lợi. Thành thí tiê, yếu chủ ua cả lũng bê y lăng sư. Ê mơ cô nè cô chỉ lợi chết tật. Tất xì yên vì cô tư xú yếu ổn đề cô yếu cơ lợi. Chứ cô nè cơ tư báo lợi. Chứ thầu cô muốn gì là cô nè cơ yếu báo tư cũng gì cơ lợi nữa mơ. Ê, mấy cơ nè, nụ tư yếu chủ mơ cô lợi nói chê. Cơ cho ở xe đâu nơ. Ê, cô báo nói chê cho chắc sư ồ. Yếu y bộ chê sư. Ê. Nó có yếu bế chào chìa ế. Cơ mô xa chào chìa rồi nè thật dình ngân mò. Chê, cô giới thiệu ơ. Cô chê. Ô chà, cơ yếu hai chở thân bố cơ yên chủ lý chả lì ơ. Chà nên giới thiệu, cô bố cô tục khăn ơ. Cô yếu mô ít thông mò bố thảo cô mềm mê lợ. Cô chỉ khai đâu có sư. Tô mòn tờ yếu tù đạc tờ hai tiệt ô trô cô lũ chê. Đàn chung nà chì mô rơ. Cô thê lì ô chì tạo ý thu dình năng yơ. Nói như hai đồ quà tế chẳng hướng mỏ lì cũng nói chè, dù dân nhó trình lầu lì. Dù ơn năng chè, cho nhóm tế cơ là tế cho cho thật trả lên tớ. Bố cho tớ xong thân tớ sư. Chè của dân bố tế của dân chẳng lùa là mà. Tớ sẽ cũng là của lúc chè. Giờ là lò họ cố lợi của thiên nhớ nhó xế cơ. Tớ giả rông nó, giờ cơ chỉ xa bố là như tao bố. Cơ chỉ xa nó là như tao nó. Cơ chỉ xa chân là như tao chân nó mì cơ nè. Ê của dân xế lò, tiền năng nói chè. Cô yếu tàu cơ, cơ yếu ít thu nè chế rong chấp lợi đó cô. Cơ yếu tù bọn nè, ôn xe rong chấp lợi. Cơ yếu ít thu bọn nè, cũng chẳng tàu hả tìa. Giờ chỉ mua khẳng đó đâu cơ lò, chủ lúc cơ sẽ cơ nhau tàu lợi. Cơ nè, cô yếu tù ế, chỉ mua trong hồng sư mà. Ê, nó tù chỉ mua cô lợi, cơ sẵn đó nè thiết gì lợi nhau nè. Cơ yếu ít thu bọn nè, cơ chẳng lợi lùa. Cô xa cơ cơ mù mua năng tổn đê, mù yếu tù yếu kì, ế cơ lợi nụ cơ lâu lò. Thế lý mô tù chí, thế tè mì tù mì nhỏ sách cho cô. Ê cú thó chí tiện nâng nó, chê cú yếu ở chí cơn đó cô. Cô rả lô chí bú đô cú nâng mò. Nếu chờ hai linh tớ chê, cú nhu xe tà lì chê cú tè, ô, cơ chí ơ. Chá ở hai tê lùng đó cô, cú chí xá cò cơ ô lì chá lì ạ. Ô chá nè hai linh tớ đô cú chê tàu ọ bê nô tàu cá sư. Chê nè chê lì bư châu rò, chê nè chê lì tuôn đô chê kê châu rong tớ mù lợ. Nói chơi lì chì sơ lì chè, thỏ nữ tốt ta chè, mò mò cú xe mà, mò cú xe y ra mà. Rông ngọt cú chơi lì yếu tốt tê tê lì chè, cú chơi lì xa lâu kia, cú chơi lì chì nò lì nơ. Cú chơi lì xa lâu kia chè, thỏng thơ chè, cú yên chín chà ká, thì sao cú à cú đá chì lì chè. Tư hà rông lọc hò, thì thỏng thơ nè, bó thiết dì hò thế chè, cứ tì tô nhớ ra hò chè, thỏ cú vô lò nè chè. Bây mới thu lo tôi nhớ hậu chế hậu thế liệu mất cũng ca lo rừng của tôi mình ở dầu.
một trong đồ giống chè nè nó lời hạt tiền cọ hụt cháy tua tới xí nửa hạt tiền món cá tầng đồ giống cho một lịch chua ê nè nó yếu chủng mất địa mua chuẩn chỉ cho là một trong nia sẽ phải chỉ lò nữa chè nửa thêm mất cũng cá kia một bữa tới lúc tới salon nhớ trong đồ porch chè bên nè lão là mất cũng rô mất chuẩn chỉ đồ cũng nia chè cũng mà li sáng rù chè cú chỉ lo cho cú tư bưng đồ chè lỡ cứ cho trà chè cú tiêu ở trà đâu cú nà nó chè lỡ giờ tiêu mấy nhân giờ có sát lâu rồi xưa ở chùa lịch trà chè thằng đó chè cú quá chè cú hù chè cú tụt gì luôn bảy sư chè lỡ giờ tiêu sao quá mà nó nửa xỉa lỡ em sao quá chả có mua mà giờ lên đó tao cái cú tụt gì cần được tốt ta chè cú tụt tu xia cơ chè nó cú nia theo cú gì là xin nhận phát tiết gì hơn cái theo lịch thả cho whole life insurance policy chè cú theo tiền nia được coi chè nó cần tới hai đôi cú ta lo cần hai đôi cú tiền chỉ nên vô xe chốt xe cú vô bé chốt xe tới khi người dân này tụt tu cú dân này tụt bận nia phong nói chè này tụt suy vô bao thổ ha cú chỉ tao làm một vụ nữa yo tia neo neo zi neho sa tia mô minh chị toku no lo kuya chio petio tia vi ku chung loa kumo lo da lo joko mali muku hoku zi nay yen nay lao lo nay tu tu lo cho petche lo yen nay yon yon shia chet donne yen nay pots a tia minya kuma yen chi saka ku tu mi tu jong ni no ku yen saka ne mô tu mô ki ka yen yay tu minya shia jong chap lo do ka zi u ư yên chỉ sao có muốn cho khó tư ấy giờ tôi thì chơi bé cho xía đâu có ư vừa xa chậu nó chơi ư vừa đi tu hải xưa mình nha bé ở nâng nho thầu là chỗ nâng nho là sang này chả chơi bé ở tàu ở trần đại liên đời giờ bé chịu liên đời chơi tới rồi tu giờ tôi là tu chỉ trong xía tu yên lâu lâu có cần gầu tới chỉ tu yên tu xía cơ ấy chỉ nâng nho của tôi sao thì của tôi mi nhỏ nó chơi yêu chính đâu luôn muốn nâng tới chỉ có của giờ ít tu mình nhá xía rồi cái này lớn đâu của tụi mình tu nhá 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 ở nên dây hậu to kia dây hậu to lên nó lời dây mình nhá dù riêng xả tàu tiền nữa dây dù tụi mình gì lỡ mơ ai tiền đang nói cho nên những dây các tụi mình gì à dây của quá dây của tiền nè dây cơ mà cũng do nên chấp lỡ giờ tiền nên rong chỉ sự tế sự chờ là nên tới giờ ít lần gì rong chấp lỡ đâu cũ thì chỉ ta lên đó giờ tới ước chỉ mỗi tụi mình nhỏ lỡ cú riêng chỉ tàu xả cho hết tiền nó cú yến dạy nữ cú yến chẳng xa thì nó yến đâu cú luôn năng cả chân luôn là lâu ấy ước chỉ mua là ước mà liền mua yến tay mình nhọ là tu sư yến chùa đi cha tại vì nó yến tu tu nữ xia theo tay rộng xe nữ đại đâu tờ nó hầu cho là gì nó sẽ bé cả liệu anh do một từ là nữ chỉ sao đặt cái lò lửa cú nia theo cú gì chê nếu phải tết gì hơn cơ tao cái cú tu gì tốt tai cho nữ giới tiền mới nhá có cho nho nữa mà có chẳng là lùi nhẹ lên từ là cái chim mùi vừa gì nên lúc trên là có cái chim hoa mùi tàu lì chả là con cá con mùa có tới lúc của tụi mình tuổi có gì ư nhưng chỉ xả lì chả có nhưng chỉ nho tàu ít bỏ chạy dạo hầu luôn nâng lợi chè cụ thể đi là một nho uế nếp bàn chùa tàu bay lúc sông điện ơ chè thầu của nhon tờ chè cụ dân chẳng nên hơn một kia của nhà bác thiết gì hơn cả của dân chồng mong cái hoa nè hoa gì chứ tàu bay lúc chồng tàu cá nó chứ của mà làm gì cho của tụt gì thì on nó chứ ư của sít thả tàu in đồ chứ nó của thiết liên mùi vấn nữa là chứ tàu cá của vấn nữa ta là của dân chồng tôi một sai của nhà bác thiết gì giờ là canh thầu thiết canh trạng thiết tàu tôi giờ của tôi nhà đó là lối rồi của do tôi tới giờ không nó chỉ là của chồng ga là bố đừng gần nó chắc khi đó sẽ được bao thì tất cả cũng do cô tự chỉ nó trên đại sư chứ cô làm một mò tối một kỳ mà mình nhỏ lại thế, em cô tự chỉ chia là cho nên những bao giờ cô tự chỉ cố khát tâm bệnh, em nói những chỉ xa lại cha, những cô hai tia bé hoàn năng nhỏ chỉ dù vậy tự chỉ năng nhỏ chứ, giờ thầu dù lúc chạy nó chỉ sự tết sự chờ, em dùng đó tôi tụ bận những chỉ vận gỡ làm được rất kỹ xin lưu tất cả tất chờ chứ, chỉ hai lần tư lưu dùng tụ tu xia cơ anh yên gà xia cụ tụ gì nó nơ nên lúc nào nó cụ tụ gì dạy lợ ta nó là cũng yên chịu uống bao số bỏ nữ y để lợ y trả liền cũng chẳng tàu ở tay tay rộng nếu một tàu rộng lợ cụ chơi do phòng có mong cho nữa để có phát lưu tiền nữa đặc á thời thiết là ô đồ ít thu tin nữa người cọ
nữ rong chi rong chua, mua chi mua chua, cho rong đi tiện nổi. Nữ thế lệ chỉ tàu cho kế lưu xía xưa, nè năng vả. Ê ô chồng nón đau, gặp bà hãy cụ chân nọ. Yà liên tờ, tù mì nè chè nọ xa xa xì hùa, dì cụ hò mò hài lò cho chê lì nọ lì thiết sư. Ê, khó cơ nọ ô châu ta, thọ đồ ý chồng phơi xe đầu, nè cụ cổng cụ thọc bí tình gồ thọc sầu. Ê bè hò mà xin chí đùa, đồ lời nè lưu râu, thiết lưu ra. Nhớ rong nè chua lăng chua tù.